hala six schedule aron ini tum kai ki pen ke hangkong angdeng pi hini angdeng so troksi hala bangso ajakong ilitum che tham jati kilo daki po bangke da Karbi Anglong Autonomous Council kacari atum jong si aning hang pulutang te komat si Karbi Anglong Autonomous Council akilik bate election long vote te joglong lima ke joglong lima hala bangke dak difu so pilong che parai un pulokente people lokon ko kente aman ke do Guwahati High Court na puelo Karbi Anglong Autonomous Council tum six schedule tengpen amet hang dak aron chipin chong na ipu hada Guwahati High Court long ilitum case ki pidama hud ke ciklo John Thogang bong betang ning pulo claim lo mante tulira mohang ke hai ningkan isi dam juda claim ke ningkan ini dam juda claim ke non NSC election dam chuan lo ta aron bang ke thelo elan tang te ilum charge sinang to jong si pili pena bang bong tak difuro su pilong Karbi Anglong Autonomous Council kacari itu tulira mohang ke hai itu Karbi Anglong arlo ke council election long kece ke biatum mate non tribal atum ke vote nang jogdun long lelo pudak ce parai der lo pulutang te vote joglong lelo pulutang te election thulong lelo alam jutok lo people lo kan kente nona bangke ke koidam thu bangke APHC atum kece ke be amen thana yi puge kanin je thap lake aron long ave tu hala tribal area puge lake da kece ke be amen than la नहीं pudak tokte lo hala paragraph 2 sub paragraph 7 lo mate angden pi hini angden se troksi lo se pulo ko mana pasi vote ta joglong na pa joglong le ma lake na तुम्हारी बैंक से दोनों पुल केंते तने काउंसिल तुम से पराई ना को कुमार पसी pa joglong na pa joglong le ma के लासी दोन तुम राबतुम लादा के ini तुम के asap ta kamang budole athai के आवेलु hala non piniani kece ke betum vote nang jogdun long bom kece ke betum election thudun long bom ke lake da Karbi Anglong Autonomous Council kacari tum amin angthim abedar polo kabhine che kop doba polo ladare je parai der sambe lake dasing ton kop lapen adun thu dolan kece ke be amen ing thanin tum o sita arole pin chong sita governor bangke ili tumari dengabe pusigipu ni rada ka bangke lamboy ki piji bangke tulira mohang ke hai jong si Assam a governor non BJP chari bamahut nangli tumari dengabe ini tumari dengabe pulutang ten nangli lapen tim Karbi Anglong lapen BJP long ke do ana Karbi ara lapen tribal ara tum kopi athe si BJP long ke do bomnang lang jong si governor bang non ka BJP chari bamahut governor bang BJP alam ajudor de nang तुम दा काउंसिल के बीजेपी से चारी बम लो नang तुम alam ajudor de purutang te nang तुम BJP long ke do bom nang ji langa ke nang dolang ma ini तुम के mang nang chekho dende de ini तुम kar I nang papeng tipe de sita me तुम do bom nang mante chetere dino nang ni jong si governor bang ini तुम alam ajudor de purutang te lapen ajum salam do thulang da council pen kache parai tangalam governor bangke thang bagbe ke koike puge pune koike pusuta me athe je baklang ning hala bangsolam ka ching sai ke court dolo kente court si komasi ke choma ke chokchoma ching sai bodasi afransi claim de tha hai aron pinchong tha hai che parai tha hai hala bangso aron chokma chokchema governor na che koi dum desita me ke chokma ke chokchema hak court dolo kente kono ching sai dam nang people na lekela he de kente non athi pelama bangkela hello da Karbi Anglong aldo vota li salong josi amen ane josi vote joglong li pulutang te dake election tinang thudu long lelo lapen hala se election Karbi Anglong Autonomous Council election nangapa thudu long ide ji phana bangke dak council ari de wase jakong dolo tini kenap thu phudnon tulira mohang kai thu phudnon dak che parai dan kece ke biasa tuh an ke dake election thulong le pura anate alam ke dah masih jut kok